Merhaba arkadaşlar, Kamsetinden Halil ben. Bugün sizlere Ekol SP92 modelini tanıtacağım. Şöyle ürünümüzü beraber yakından inceleyelim. Arkadaşlar ürünümüz yarı polimer, yarı metal bir üründür. 17 adet şarj kapasitesi vardır. CO2 tüpüyle çalışır. 4,5 milim saçma atar. Blowback'li bir üründür arkadaşlar. Şöyle ürünü detaylı göstereyim size. 872 gram ağırlığındadır. 115 metre bölü saniye çıkış hızına sahiptir. Ürünün yanında ekstra olarak 3 paket bilye, 10 adet tüp, taşıma çantası, kılıfı, hedef kağıdı ve gözlüğüyle beraber gelmektedir. Ürüne ulaşmak için Kamset sitemizi ziyaret edebilirsiniz.